dawno, dawno temu w pobliżu Siewierza i w granicy księstwa siewierskiego zwanym król wraz z rycerzami trakt przemierzał konno. Poprzez lasy, pola, bo miał swoje plany. Cenił bardzo wszelkich, co w walkach słynęli i ojczyźnie służąc grzbiety nadstawiali. Chciał dać temu wyraz, a że miał podstawy, w nagrodę rycerze ziemię dostawali. Stoi tam cały czas na czele. Lecz to niespodziane zwykle dla nich było, bo nie po to trudy, rany, poniewierka. Król posiadał wiele, ziemię kochał. Jaki widok wokół, okolica jak. Królu, jakie ptaki i drzewa tutaj są. Ziemia chyba dobra. Zostałby tutaj na dłużej. Ależ wracać trzeba, zanim zmrok zapadnie. Będzie się zamartwiać królowa o pana. Musimy podążać, bo obroku mało, a droga daleka i nie całkiem znana. Widzę, drogi Brudzo, żeś się zauroczył, tak jak nigdy dotąd. Co cię tak zatrzymuje? Nie wiem, królu drogi. Pięknie tu i tyle. Ależ mnie to miejsce za serce ujmuje. Czekajcie, rycerze. Słuchaj, drogi Brudzo. Walczyłeś wytrwale. Zasłużyłeś na to, niech ten skrawek naszej pięknej polskiej ziemi będzie ci podzięką mą serdeczną za to. Ziemię, piękną okolicę, a że jesteś Brudzo, będą Brudzowicze, chyba że wymowa trochę utrudniona. No to Brudzowice może zwać się on. Teraz wstanie, rycerzu. My wyruszymy dalej, ale niech cię Pan Bóg godnie prowadzi. My ruszamy w drogę, ale z tej decyzji, chociaż czas pobiegnie, obaj będzie brać. Tutaj będą Brudzowice. I tak lata biegły na pracy w mozole. Brudzo przywiózł tutaj swoich rodzicieli. Karczowali lasy, by domostwa stawiać i różne sukcesy i kłopoty mieli. Obok trakt przewodził. Brudzowice rosły, coraz bliższe Brudzo dalsze okolice. Więc powstała wioska sąsiednia za Miedzą. Trochę trudna w nazwie, przewodzi Sławowice. Języki łamali na tej nazwie wszyscy, a wioseczka miła i to nie przelewki. W końcu ją nazwali od trzech pięknych dziewcząt, co wiele przetrwały, więc powstały dziewki. To nie są przelewki, tutaj będą dziewki. Ja też miałem do swojej Nirowi jeszcze. Yes.
wesoła moje, z dobrej ziemi. Ziółka moje przyszłość wróżą. Widzę przyszłość, piękną przyszłość, lecz i przeżyć będzie dużo. Będą ludzie, dobrzy ludzie. Widzę walki, pomór, groby, odwagę i bohaterstwo, i radości, i choroby. Będzie rodzić piękna ziemia, będą troski, lecz i plony. Los tej ziemi Bóg ma w rękach, ale czas niepoliczony, ale czas niepoliczony, ale czas niepoliczony. Brudza. Bystry młody chłopak, urodziwy wielce w okolicy znany, samotnie czas spędzał, choć stale pracował i był przez rodziców naprawdę kochany. Młodzieniec to zacny, dobrze urodzony, a że był już w wieku dosyć wskazującym, był nagabywany przez swych rodzicieli, żeby w świecie bywał w poszukaniu żony. Ogie, ty nie próżno, rozejrzyj się wkoło, ile pięknych kobiet i dorodnych czeka. A ty wciąż marudzisz, nie widzisz, o, ciągle smutny jesteś, rozdarga ciebie. A krzyż o siebie, oś nie chce mnie nikim. Ale teraz wrócą, kiedy radka leci. Coś ci mogę powiedzieć. Trzeba ci kobietę, radka, powiedz mu coś. Wejrzę się, syneczku, za jaką mnie gwiazdę. Daj ukłos miłości, a z ojcem się nie bać, bo nam tu dzieweczki jako twojej żonki, a potem dziateczków, wnuków, jak wszędzie, o, potrzeba. Rusz się, jak pary, tak, i się nie przysypiaj. Szukaj takiej panny, co ci serce skradnie. Bo jak nie dasz rady, no to wnuków nie będzie, a nasz lud, no tak zacny, no po prostu upadnie, no nie daj. Po świecie dalekim, ale nie miał szczęścia, choć dziewcząt nie mało. I tak szukać mógłby chyba całe wieki. Wracając, przechodził gdzieś koło kapliczki i począł się skarżyć na swój los tułaczy. Uszanował Boga, prosząc go o radę, jak tu dobrą żonę w dzieweczce zobaczyć. Arksie, synu, ty usłyszał słowa. Wracaj w tę stronę. Myśl, co myśli głowa. Cudze palicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie.
się chłopak, wnet się przeżegnał i radę z góry zabrał ze sobą, nie wiedząc wcale, że błądził w świecie, a szczęście było za miedzą obok. Do domu nie wymijając, gdy głos usłyszał pośród dąbrowy. Hej, hej, gdybym ci ja miała złoto i talary, chłopca bym znalazła fajnego do pary. Lecz me serce płoche, a chłopcy daleko. Gdzie mój miły teraz? Za górą, za rzeką? Brudzo stanął, zatrzymał się, rzucił wokół okiem, a tam dzieweczka piękna pod bokiem. Cóż czynisz, panno, za świerka cieniem? Śpiewam i myślę, mam przemyślenie, lecz nie znam pana, dyskusji koniec. Myśli, że przed nim się odsłonię. Brudzo się zdziwił, dziewczę zniknęło, jak w Mickiewicza kiedyś ballada. Może i jemu serduszko drgnęło, ale panience to nie wypada. Spokój zachowaj, ojcze, podałam. Jeszcze się znajdzie. Radę dostałem. Jak przyjdzie pora, czas mnie zawoła. My tu przy kołyskę zrychtowali. Matka do ślubu stroje gotuje, a tyś pół świata przejeździł na darmo. Chyba się wspomnie, coś zagotuje. Synu drogi, lituj żyś, my tu z ojcem tak czekamy i do serca, i do domu, no wszystkie my otwarli bramy. Daj się trochę, pewnie siebie, potem będziesz miał jak w niebie. No musisz się cofnąć, jak tu, bo mam kolana. Skąd tego drogi? Czasem, tuż za miedzą, młode dziewczę to zza świerka ogarnęła z tamtej pory ciekawość do chłopca wielka. I myślała przy kąpieli. Fajny rycerz, i czy z nim mnie więcej łączy, więcej dzieli? Brudzo wracał wciąż na niwę. Coś go bardzo tam wciąż gnało. Chciał ją zastać rozśpiewaną, no i poznać, bo znał mało. Tak mijali się rok cały. Tak mijali się 2 lata. Ale kiedy czas już nastał, przyszła wreszcie lepsza data. Brudzo konia tam wypasał za niwami na polanie. Gdy usłyszał z boru głębi rozpaczliwe to wołanie. Ratuj mnie, kto żyw, kto może, co ja pocznę tu nieboga?
noga boli, ja nie wstanę, a do domu długa droga. Ja już nie słyszałem, tutaj siadaj. Wrócą, rzucił konia wodze i w poczuciu rycerskości zaopatrzył chorą nogę, uniósł ją na wysokości i z radością niósł na dłoniach i zostawił w lesie konia i jak na skrzydłach odniósł damę, no i w sercu poczuł zamęt. Ona bólu już nie czuła, a choć skromna, w myślach czuła i wiedziała tylko tyle. Czyżby w brzuchu gdzieś motyle? Ona Boga, co się dzieje? Ludzia płacze, się śmieje. Boli ją ta noga, czy nie? Coś zmieniło się w dziewczynie? Dobrześ, chłopcze, żeś ją znalazł. Miałem konie zaprzędzone. Ale widzę, że masz krzepę. Matka, teraz będzie tylko lepiej. To trzeba przynieść. Wszystko szło już dalej. Praca w polu, czasem bale, różne schadzki, jak to młodzi. Kontakt ich się słodził, słodził. W końcu różni się pytali, rodzicieli zaczepiali. Czy ten pan i ta pani są w sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? Wreszcie przyszła piękna wiosna. Brudzo miłość wyznał szczerze. Kochasz ty mnie, mamaryniu? Tak. Jeśli tak, to w szczęście wierzę. Muszę przyznać, mój rycerzu, tyś mnie wyratował w lesie, więc zamierzam z tobą w życie, aż nas dojdzie życia jesień. Zresztą dobdam, nasze wioski zawsze razem blisko siebie. To i nam, niech z wolą Bożą, dobrze będzie, tak jak w niebie. Długo panienko nie będzie, dostaniesz ty męża w pierwszym rzędzie. A my chyba na ten drugi zejść musimy. Ale o los córki to się nie boimy. I błogosławić, matko, trzeba. O los córki już się nie ba. Bo jak brudzo ta się stara, niech zostanie zięciem zaraz. Zawsze to chłop nowy w rodzie. Co pomoże nam, daj Boże. A Marynia, dobre dziecię, będzie blisko, niegdzie świecie. No, dojechaliśmy do jednego. Najważniejsze jest, że ale my tak Zabiera dziewczyna, to już od symboliczna. Zabiera dziewczyna,
kierowcy. I nad wami pieczę. Bądźcie zawsze zgodną parą, o co i wasz proboszcz wnosi. Bądźcie razem w tej miłości, co ziemię i was złączyła. Wasza bliskość już na wieki Bogu i nam będzie miła. Moja sprawa. Moje w tym dziele widziałem. Dla ciebie nie są.
kratka. Idź na dziewki, idź do domu, bo narazisz się tu komu. Nie bój się, nie zaczynaj. Przecież ty masz dziewek wzięcia. Kaliście powstawielu. Wreszcie od nas ma twoja córka u nas. I mężulek jej jakoś pasuje. Pomieszane w naszym tyglu. Miłość wszystkie właśnie psuje. Czemu pani tu tak cicho? Na weselu na sobem i po latach dwie połówki się złączyły. On zaradny, pracowity i rycerski, dzielny, śmiały. Ona wielce urodziwa, energiczna i radosna. Weszła w związek ten pogodnie i z nadzieją, tak jak wiosna. Ziemi, gdzie pradziadów przykład świeci. I kochali się, kłócili, ale razem mieli dzieci. I choć czasy naprzód gnały, brudzowice dziewki z połem pracowali, Boga czcili i z ochotą, i z mozołem. Na świat przyszły latorośle z tej miłości wyczekane. Ukochane, wymarzone, niezwykłe i do dziś znane. Pierwsza córka, parafia, dziś zakonna córka, chluba. Owoc związku niepojęty i rodziców wielka duma. Coś się stało w moim wnuczce. Parafia, ja się staram i uwijam, żeby wiara wiodła dalej i by zgoda kwitła stale. Drugie dziecię to Niwomir, syn, co ziemię orzeźmiała i otacza troską skiby, by chleba nie brakowało. Ja, Niwomir, dbam o ziemię, jak przed laty tu przodkowie. Kocham skiby każą garstkę, nie zostawię jej odłogie. Schola, także wyczekana, dobra córka pedagogiem. A potrafi edukować, wskazać młodym dobrą drogę. Jestem Schola, szkoły strzegę, jako źródła wiedzy świata i rozwijam się w sukcesy, choć tak szybko biegną lata. Wciąż papiery nowe tworzę, ale lubię swoją pracę. Kocham dzieci, kocham uczyć. Tu nie może być inaczej, bo nauka ważna sprawa i z mądrością idzie w parze. Pójdźże, dziecię, tutaj do mnie, ja cię chętnie uczyć każę.